İçeriden ses geliyor. İçeriden ses mi geliyor? Evet. Ne sesi geliyor içeriden? Bilmiyorum. Bakalım o zaman. O zaman sesi takip edelim. Kız ne sesi geliyor? Nereden? Mutfaktan mı geliyor? Tıkırtı mı geliyor? Fare falan mı var? Salondan mı geliyor? Ay salondan. Aa, baban var salonda. Salondan tıkırtılar geliyormuş. Sen mi yaptın? Sen yapmadın mı? Robot çalışıyor. Robotu kim çalıştırdı? Sen mi çalıştırdın robotu? Çalıştırmadım. Sen çalıştırmadıysan kendi kendine çalışmış. Bu robot gene kafayı yedi Melisa. Kaç kaç kaç.